Rûdinî. Sen oturuyorsun. Wan gotibû. Onlar demişti. Zarok xweşik in. Çocuklar güzeldir. Ez li mal rûniştî me. Ben evde oturmuşum. Ew ji ku hatin? Onlar nereden geldiler? Şivên kevir rakir. Çoban taşı kaldırdı. Ew ê nanekî bîne. O bir ekmek getirecek. Tu kesî zû şîv nexwar. Hiç kimse erken akşam yemeği yemedi. Bavê min her roj tiştekî tîne. Babam her gün bir şey getirir. Çi ne? A kê ye? Kimin? Çend heb? Kaç tane? Kî? Kim? Bi kê re? Kiminle? Ev kî ye? Bu kim? Çima? Niçin? Kîjan? Hangi? Çend caran? Kaç kere? Çawa? Nasıl? Bi ku de? Nereye? Çiqas? Ne kadar? Kî? Kimî? Li ku? Nerede? Kengê? Ne zaman? Ji kê re? Kime? Ji ku? Nereden? Ne oldu? Ji çi bû? Çi bû? Erê, evet, biborin, affedersin. Roj baş, iyi günler. Na, hayır. Merhaba, merhaba. Hûn ji ku ne? Nerelisiniz? Ji kerema xwe, lütfen. Beyanî baş, günaydın. Ez ji Tirkiyê me, Tirkiyeliyim. Spas dikim, teşekkür ederim. Êvar baş, iyi akşamlar. Navê we çi ye? Adınız ne? Hûn çawa ne? Nasılsınız? Şev baş, iyi geceler. Navê min Dîlan e, adım Dîlan. Baş im, iyiyim. Saet çend e? Saat kaç? Saet ji dudiyan 10 dibore. Saat 2'yi 10 geçiyor. Saet çar e. Saat 4. Saet çar û nîv e. Saat dört buçuk. Saet ji sisiyan çaryek dibore. Saat üçü çeyrek geçiyor. Saat ji pênca re 20 heye. Saat beşe 20 var. Dîroka îro çi ye? Bugünün tarihi ne? Sibe, yarın. Paşnavê min, soyadım. Ez bi ez kêfxweş bûm, memnun oldum. Hûn çend salî ne? Kaç yaşındasınız? Ew çend salî ye? O kaç yaşında? Ez 20 salî me. 20 yaşındayım. Ew 29 salî ye. O 29 yaşında. Hûn gelek ciwan xuya dikin. Çok genç görünüyorsunuz. Görüşürüz. Em ê hev bibînin. Bêviya hevdîtinê görüşmek üzere. Sibê em sibe sibê em ê hev bibînin. Yarın görüşürüz. İyi geceler. Şev baş. Oxir be, güle güle. Riya ve vekirî be. İyi yolculuklar. Spas dikim. Teşekkür ederim. Ji bo alîkariya we spas. Yardımınız için teşekkürler. Bir ne tiştek e? Bir şey değil. Ji bo xwendina we spas dikim. Ji bo vexwendina we spas dikim. Davetiniz için teşekkür ederim. Biborin, affedersiniz. Na, spas, hayır, teşekkürler. Gelo mümkün e? Mümkün mü? Hûn dikarin alîkariya min bikin? Bana yardım edebilir misiniz? Bi kêfxweşî, memnuniyetle. Ez ji te hez dikim. Seni seviyorum. Hûn pir xweşik in. Çok güzelsiniz. Li xwe baş binere. Kendine iyi bak. Buraya yalnız mı geldiniz? Hûn bi tenê hatin vir? Ez hesûdiya te dikim, seni kıskanıyorum. Hevalê te yî mêr heye? Erkek arkadaşın var mı? Cana min, canım. Ez ji te hez dikim, senden hoşlanıyorum. Evîna min, aşkım. Em kengê dikarin hev bibînin, ne zaman buluşabiliriz? Di rojbûna xwe de li hêviya te me. Doğum günümde beklerim. Di saet şeşan de em hev bibînin. Saat altıda buluşalım. Em bi hev re herin kafeyê. Birlikte kafeye gidelim. Gidelim mi? Erê, evet. Dibe ku, belki de. Her tişt di rê de ye. Her şey yolunda. Na, hayır. Tamam, temam, tamam. Ez bi wê bawer im, bûna emîn im. Rast, doğru. Qet, asla. Bi kêfxweşî, bi kêfxweşiyê, memnuniyetle. Hate femkirin, anlaşıldı. Teqez, kesinlikle. Ez li dij im, ben karşıyım. Bi daxwazên herî xweş, en iyi dileklerimle. Bextwarî, mutluluklar. Serkeftinê dixwazim, başarılar dilerim. Aferîn, bijî, aferîn. Rojbûna te pîroz be, doğum günün kutlu olsun. Pîroz be, tebrikler. Sersala we pîroz be, yeni yılınız kutlu olsun. Çima tu nayê partiyê? Niçin partiye gelmiyorsunuz? Lewre ez westî me. Çünkü yorgunum. Çima tu goşt naxwî? Lewre sar bûye. Li otelê li otela dat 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 rezervasyona min heye. Dat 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 otelinde rezervasyonum var. Navê min dat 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 rezervasyona min heye. Benim adım dat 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 rezervasyonum var. Ez oteleke nêzî navenda bajêr dixwazim. Şehir merkezinde yakın bir otel istiyorum. Bila otel pir buha nebe. Otel çok pahalı olmasın. Gelo ez dikarim bi qerta krediyê bidim? Kredi kartıyla ödeme yapabilir miyim? Ez ê neqîd bidim. Nakit ödeyeceğim. Sarincok naxebite. Buzdolabı çalışmıyor. Hûn dikarin odeyê paqij bikin? Odayı temizler misiniz? Ji kerema xwe garson bişînin. Lütfen garsonu gönderin. Hûn dikarin paketek cixarê bigirin, bikirin. Bir paket sigara alabilir misiniz? Heqê wî çi qas e? Ücreti nedir? Ez sibe serê sivê vediqetim. Yarın sabah ayrılıyorum. Rêya we vekirî be. İyi yolculuklar. Hûn dikarin hesabê min derxin? Hesabımı çıkarır mısınız? Ez hevwelatiya Tirk im. Ben Türk vatandaşıyım. Ji bo betlaneyê hatim. Tatil için geldim. Bagaja min çend kilo tê? Bagajım kaç kilo geliyor? Ez dikarim vî çenteyî bigirim cem xwe. Bu çantayı yanıma alabilir miyim? Dat li otela dat dat rezervasyona min heye. Dat dat otelinde rezervasyonum var. Em dixwazin taştêyekî bikin. Kahvaltı yapmak istiyoruz. Em firavînê dixwazin. Öğle yemeği istiyoruz. Em şivê dixwazin. Akşam yemeği istiyoruz. Em herin xwaringehê, restorana gidelim. Li nêzîkan kafeyekî baş heye. Yakınlarda iyi bir kafe var mı? Hûn dikarin Hûn dikarin çi tavsiye bikin? Ne tavsiye edebilirsiniz? Pir tehmxweş e. Çok lezzetlî. Li xweşa min neçû. Hoşuma gitmedi. Ji kerema xwe hesab. Hesap lütfen. Noşi can be. Afiyet olsun. Li nêzîkan postexane heye? Yakınlarda postane var mı? Divê ez telefon bikim. Telefon etmem gerek. Karta telefone li ku tê firotin? Telefon kartı nerede satılıyor? Biborin, gelo ez dikarim telefonê telefon bikim? Affedersiniz, telefon edebilir miyim? Gelo li nêzîkan kafeye înternet heye? Yakınlarda internet kafe var mı? Ez dixwazim ta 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 bikirim. Ben satın ta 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 satın almak istiyorum. Pir biha ye. Çok pahalı. Ji kerema xwe hûn dikarin nîşan bidin? Lütfen gösterir misiniz? Buhayê vê çi ye? Bunun fiyatı ne? Nedir? Di buhayê de hûn dikarin daxistinê bikin? Fiyata indirim yapabilir misiniz? Firma firmaya we çi karî dike? Firmanız ne iş yapıyor? Em dixwazin siparîş bikin. Sipariş etmek isteriz. Hûn Hûn hinardeyê kîjan welatan dikin? Hangi ülkelere ihracat yapıyorsunuz? Divê em şertên dayînê bipeyivin. Ödeme koşullarını konuşmamız lazım. Buhayê buhayê hinekî daxînin. Fiyatı biraz düşürün. Hûn demên xwe yên vala çawa derbas dikin? Boş zamanlarınızı nasıl geçirirsiniz? Kêfa min ji wêne kişandinê re tê. Fotoğraf çekmekten hoşlanırım. Ji masî girtinê re, balık tutmaktan. Ji masî girtinê re. Herî zêde hûn ji kirîna çi hez dikin? En çok ne yapmayı seviyorsunuz? Ez ji xwendinê hez dikim. Okumayı seviyorum. Hûn pir zêde tên vir? Buraya sık gelir misiniz? Vê êvarê hûn çi dikin? Bu akşam ne yapıyorsunuz? Gelo ez dikarim li cem ve rûnim? Yanınıza oturabilir miyim? Em bi hev re tiştan nexwîn. Em bi hev re tişta vexwin. Birlikte bir şeyler içelim mi? Em herin barê, bara gidelim mi? Gelo müzik li Gelo müzik li xwe xweşa we tê? Müzik hoşunuza gidiyor mu? Nefîsgeha Turumê li ku ye? Turizm bürosu nerede?